Owé, o. Hém tatkítoka. Okol dun owé? Hédung, hédung, pakgor sé, hobíto. Kapikan? Owé, ngo atai bulukkolok gípoyé. Ngo aipé dorkar dung, owé. Ngom poisangké 500ko bi owé. Maura, maura. Sé okko ako luar gído. Hamo kapiané, kapiané. Abu dé kenekua, ao dé sin kenekua. Ngo ludung, ngo ludung émdung. Ma owé, ngom supak poisa lagidag, supak ngo atai bulukkolok gípénammé. Hello, Mr. Rahul. Please pick up the phone. Hello, Mr. Rahul. Please pick up the phone. Ataimé ngo phone popé. Hello atai, okolun, so gípoto, ané rui sopé. O atai, kapikan, luto atai. Luto, luto, lomna luto. Ngolu talde dubong, lomna luto, lomna. No atai, relax, relax. Asa sopé, asa sopé. Atai émpé no kapil lomna gokkan ngolum? Ngolu to ayon ager ko gerla dungai. Kela atai no sinai madi. Okay atai, okay. Luyé ngo supak. Atai, ngok kahini sém nonyim okkomna lubisuyen? Atai, ngo supak koné ako yadayé. Émkunammé nonyi gané émpil goglíktang ngo. Airun doyingé, airun doyingé. Mépo pénamé, atai. Mépo pénamé. Atai, koné dokolokkén, luto atai. Atai, koné dé bojéng moténlokkemang, Puspanjali bí atai. Élé, atai, koné gídul, kapoto. O Puspanjali bai, okolop gídan no? Ngok gínam gímanam dém nolum okkominén, ngok gílíng gíropé gída. Ma baiya, édémpé mana. Doying ekta ok dungana. Oko doyingén Aruna? Lomna luto. Ma, sé ngok atai bína nom aipé, aipé médung nang na. O, noluk ainé agom dé édéna. Ngo nolum aiyop kintakbong. Ma Puspanjali, ngo nom araru aipé médak. Ngok aipé ménam sém kapé nom lubisuyen ngo? Aru ngo okkomna lubisuyen? Nom aipé mél dunam sé ngo dekko ikabong. Émpil nom ngo okkomna lubiyen? Ngo agé siné kinsuma bidung. Nom ngom yupko manu bolosin manggo bomna dudak. Ngo mésudak. Pirthibi hok nowo bong ngok priyo ménam démna. Baiya, ngo ataiké kahini hém tatla ngo aipé kablíngkang. No kapéi kapéi accept bitéboi, baiya. Oko agomang baiya, gela agom ektangko tatgatpayé. Ngom aipé mémílo. Ngo bím aipé médak. Ngo sin aipé médak. Ngo kintu lusula mala. Ngo longkuké tokalungai. Ngo supak bím ngo aiyop aipé médak. Odokké ngo gékubong, ngokké o bí magol dupé. Sa dé, yampo dokké ríksulangkupé. Mépo, mépo, mépo. Okkom sin lulamabong mépo. Ngo silo okol dun ngo sin kinsumang ataiké koné yadgap binam sém. Atai, supak mépo tom kabo mayé. Supak double payé. Supak ataiké double, supak ngolum sin double bo payé. Mépo, mépo ataiya. Okkom atai double bo payé luto? No atai sintai ongok dudak so. Ma atai, supak party okon émna méduné atai. Party oko. Kai atai, Gítompém, tílíngém típénamé, dolíngém dopénamé. Atai, tídung, mayo, mayo atai. Kai atai émpém, atai, gílangkuboi. Lamabo atai, gílangkuboi. Gídukone madiyél, ílíngéla ísingél, ataiké ménamdé, kangkanélang kayumongéna. Bo atai bo, bo. Atai bo édílokké bong ganam moldun atai. Ma atai, ajjouko mopoto, ékumam nisa so dépakkumai atai. Ompom atai tattoka dei. Oiya gídukkonam adiyéng ílíngélang ísingé, ataiké ménam dépak, kangkanélang kayumongéna. Édém ngo kalamín, partiyam dotoman, dogela tínguré sutoman. O ainé atai guna gíyé kupé, bíkké ukum dopé. Oiya atai ngoni salabong, asina ngo tíl duyépé, atai mé katíl dulédak. Odobong atai ngo lukabong, asina ngo namai mangamna, lodípé otíl dudak émna, oiya. Motobo, motobo atai, nok ortokaman ganam gílangkuboi atai. Kai atai émpém gílangkuboi. Hello, Mising réngam. Jamuguri Miri Boy channel sokké kumríksudung. Simké video séggong aboi. Odokké sékai mébo kabo kamílo like bilang, comment bilang, subscribe like bilang. Odokké ruik duné bell icon dém pajet bilang. Mising réngam urui. Mising réngam urui.